ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko ʻemau aʻusia ʻuluaki ʻaho ʻo e taʻu foʻou 2016. ʻOku tōmeʻe homau laumālie, pea ʻoku fonu homau loto he fiefia mo e houngaʻia. Pe naʻe tupu he hā ʻa e fuʻu ʻofani loloto, puli pē ʻa e fakafetaʻi kuo mau aʻusia, hū mai ki he taʻu foʻou ko ē. Ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Mau ʻi he ʻaho ko ē, fanofo ai hoʻo kau ngāue, hoʻo kau sevāniti, kau faifekau, pea mo honau ngaahi tokoua. Koeʻuhi ko e meʻa mahuʻinga, mahuʻinga ange ia ʻi ha toe meʻa, ka ko e talaki ʻo e ongoongolelei ʻa e ʻAfiona. Kuo nau maʻu ia ʻi honau ngaahi loto, mo finangalo ke nau ʻoatu ʻa e ʻofa ʻi he kakai kotoa pē ʻo e ngaahi vāhenga, ʻo e ngaahi feituʻu, ʻa e ngaahi fonua, ke nau ngāue ki ai. Koeʻuhi ʻoku nounou homau taimi he māmani ko ē. Moʻoni e tala ʻa e folofola, kuo fisihina, kuo fisihina ʻa e ngoue, ka ʻoku tokosiʻi ʻa e kau tuʻusi. Ko ia ʻe ʻOtua Māfimafi, mau lotu ki he ʻAfiona. ʻOange ho Laumālie, tāpuekina kotoa pē kau sevāniti, kau kaunanga. Mai ʻa e houa ko ē. Ko eni ʻa e kāinga, pea mo e ʻofa kuo nau fai he houngaʻia ʻa e ui fai honau ngaahi loto fale. Mau lotu ke ke fai tāpuekina kotoa pē kinautolu. Tāpuekina fakataha pea mo kinautolu e kau nofo, ʻa e kau fanofo. Pea pehē ki ho siasi, pea mo e ʻofa kuo teuteu ʻe he ngaahi fāmili, koeʻuhi ko e huafa ʻo e ʻAfiona, pea mo e mahuʻinga ʻo e ʻilo ai ʻa houʻeiki, pea mau toho ʻinasi kotoa pē ai. Lava ai homau ngaahi fatongia, pea fakalāngilangiʻi ai pē ʻa e huafa ʻo e ʻAfiona. Lotu ia mo e fakafetaʻi ko Kalaisi. ʻĒmeni. Kuo lava ʻetau lotu kamata, ko e fakataha ʻa e ʻOtua. Ko e fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, fakatapu ki he houʻeiki ʻo e siasi, ʻEiki, Tuʻi-longo-mana, Tuʻi, Tama Houʻeiki. Fakatapu ki he fatongia he lotu, mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā e kau faifekau sea, kau faifekau hono kātoa. Ka ʻoku ou fakatapu makehe foki ki he kau faifekau, honau ngaahi hoa, ʻa e fanongo ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou fakaʻamu ke fakafofongaʻi atu ʻa e tangataʻeiki palesiteni mo e siasi, hono talitali lelei kotoa kimoutolu, ʻa e kau ʻaʻahi, mo e ngaahi fāmili kotoa pē, mo e kau poupou, mo kinautolu ko ia naʻe fakanofo ʻi he ʻaho ni. Ko e meʻa fakafiefia ʻi he ʻaho ʻuluaki ko ia e taʻu, neongo e tuʻuloa ko ia ʻa natula, kau tau heni lavengamālie, ke fakahoko ʻa e ngāue mahuʻinga ko ē, hono fakanofo ko ē kimoutolu. ʻI he ngaahi fakafonua ko ia e taʻu ni, pea koeʻuhi ke ngāue, ʻe fai ai e tuʻutuʻuni, ke fakangalokuloku ʻa e tuʻutuʻuni ko ia ʻa e siasi ʻe toki ʻalu ki he konifelenisi ʻa e kau faifekau, ʻa e ngaahi meʻa ko eni, kae fai leva ha tuʻutuʻuni ko e ʻuhinga ke lava ʻa e ngaahi fakanofo he taʻu, ʻi he ko e fiemaʻu ko ia ʻa e kau ngāue ki he ngaahi feituʻu. Koeʻuhi kapau ʻe tali ia ki he konifelenisi ko ia ʻa e kau faifekau, ʻe toki fai ia kuo ʻosi e ʻapitanga ia, pea toki fai e fakanofo ia he taʻu kahaʻu. Pea naʻe fai leva ʻa e tuʻutuʻuni ko ia ke fai ʻa e fakanofo kinautolu ko ia he taʻu ni. Ko e fakalea ko ē naʻe ngāueʻaki ʻi he fakavaʻe fonua, te tau hanga ʻo fakangalokuloku ʻa e tuʻutuʻuni ko ia, ko e ʻuhinga kae lava ʻa e fakanofo ko ia he taʻu ni. Fai ʻemau ako ko ia ʻaneafi, teuteu ko ē ki he fakanofo, ʻoku pau ange ki he kau fakanofo. Ko e fuʻu foʻi fakangaloku ko ia ʻoku mou hū hake ai, ʻikai toe kehekehe ko e hū ko ē he lalo uaea ki loto. ʻOku pau pē, ka ʻoku lau ko e tāpuaki, ʻikai ke ʻi ai ha hū lalo uaea ia ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Mau lau e potu folofola ko ia naʻe makatuʻunga hono ui ko ē kitautolu kotoa ke kau mai, mai nei ai ia Mātiu vahe 9 veesi 35 ki he 38. Kamata foki he veesi 35 heʻene talanoa, pea naʻe foli takai ʻe Sīsū e ngaahi kolo mo e ngaahi vilisi. Ko e talaange kia nautolu, ko e ui ko ē ki he ngāue, hangē pē ko hono ui ʻo Sīsū. Ko e ui ke hopo ki hala. Ko e ui ke hopo ki hala. Ko Sīsū ia naʻe ngāue ai, naʻe ʻikai ke ʻi ai hano ʻapi ʻoʻona. He was homeless. He was hopeless. Hangē pē ko ʻene tala ko ē ki he tama naʻe pole mai, te ne liʻaki e meʻa kotoa pē ka haʻu ʻo muimui ʻiate ia. Talaange ʻe Sīsū, ko e fanga manupuna ʻo e ʻatā, ʻoku ʻi ai honau pulu. Ko honau ʻapi ia nautolu ʻoku ʻi ai honau pulu. Ko e fanga pōpisi ʻoku ʻi ai honau tafu, ko e luo ia ʻoku nau nofo ai ko honau ʻapi ia. Ka ko e Fanautama ia ʻa Tangata, ʻoku ʻikai ha feituʻu ia ke hili ai. Ko e talaange ia, ʻikai ha ʻapi ʻoʻou. Te ke haʻu ke ta ō ki hala homeless ai fakataha mo koe. Ko Sīsū heʻene ngāue, he was hopeless. Naʻa ne foli takai ʻa e ngaahi vilisi mo e ngaahi kolo, fai fakamoʻui, fai ako mo malanga. Talanoa e veesi 36, pea ne mamata ki he ngaahi fuʻu kakai, naʻe langa hono fatu he ʻofa. Nau hangē ha fanga sipi, ʻikai ke ʻi ai hanau tauhi, nau ongosia mo tuhaosia. Naʻe ʻi ai pē kau tauhi ia, ko e ola ko ē ʻenau ngāue, hangē pē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kau tauhi. Ongosia mo tukuhāusia e fanga sipi. Naʻa ku kole ange kau fakanofo, ʻikai ke ngāue ai. Pea ne toe ola ai e maʻu mo ngāue, e fanga sipi ongosia mo tukuhāusia. Veesi 38, talaange ʻe Sīsū, kuo hina e taʻu, kuo motuʻu e taʻu, ka ʻoku tokosiʻi ʻa e kau ngāue. Ko e palopalema, ʻikai ke palopalema e taʻu, kuo hina ia, talamai ʻe Sīsū. Talamai ʻe Sīsū, ʻikai ke teitei palopalema e kakai ia. Ko e palopalema ʻoku nofo ia he kau ngāue ʻoku nau tokosiʻi. Pea ko e palopalema ko ē naʻe fehangahangai mo Sīsū he taʻu ʻe 2000 kuo hili, kei fetaulaki pē siasi mo e palopalema ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea hā leva e solution ki he palopalema? Toe talamai pē ʻe Sīsū e solution. Mou lotu ki he ʻEiki ʻo e taʻu. Mou kole ki he ʻEiki ʻo e taʻu ke ne kouna mai ʻa e kau ngāue. Ko e kole fakamolemole ki he kau fakanofo ʻaneafi, he ʻoku tuku hū ange nautolu hangē ʻoku nau hū lalo uaea, he ʻoku ʻikai ke faʻa. Ko e talaange, ko moutolu, naʻe lotua moutolu ʻe he tokotaha ke ke hoko ko e tokotaha ngāue. Pea he ʻaho ni, ko e tali eni e lotu, ʻoku ke hoko ko e tokotaha ngāue ʻa e ʻEiki. Ko e talaange, tapu mo moutolu mahalo, taimi naʻe ke kei siʻisiʻi ai naʻe lotu hoʻo kui, pea hilifakinima koe ke ʻi ai ha ʻaho ke ke hoko ko e tokotaha ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku ou tui mahalo kuo ʻosi faʻitoka hoʻo kui. Ka ʻi he ʻaho ni, tali ʻe he ʻEiki ʻa e lotu. Mahalo ko hoʻo mātuʻa naʻa ne fai lotu tatau kia koe, ʻo hilifakinima koe hoʻo kei siʻisiʻi. Mahalo ko hoʻo kau, ʻe ʻi ai ha taha ho kau faifekau naʻa ne fai fakaʻamu tatau mo e lotu tatau maʻau ke hoko ko e tokotaha ngāue. Ko e ʻaho ni, tali lotu e ʻEiki ki he lotu ko ia. Naʻe ʻikai te ke haʻu noaʻia koe ki loto ki he ngoue vaine ʻa e ʻEiki, ka ke haʻu he funga lotu naʻe fai, pea tali lotu e ʻEiki. Pea ko e tāpuaki. Tokolahi e kakai he tokaikolo, ka ʻikai ke ui kinautolu ʻe he ʻEiki. Ko moutolu ia ʻoku fū ho kava, pea ke maʻau. ʻA e ngaahi feituʻu, nau kole faifekau, nau kole tiki. Fē pē feituʻu ʻe vahe koe ki ai, manatu, te ke hopo ki hala. He ʻikai ko koe tokotaha pē ʻoku ʻalu, ka ke hopo ki hala fakataha mo Sīsū. Ko ʻene ʻalu faiako, ko ʻene ʻalu malanga, ko ʻene finangalo, fakamoʻui mahaki, tokoni ki he kakai, ngaahi tapu. Pea ʻi he ngaahi feituʻu ʻikai ke ʻi ai ha fale lelei ai. ʻI he ngaahi feituʻu ʻikai ke maʻu ai ha meʻa ke ako lelei ai hoʻo fānau. ʻI he ngaahi feituʻu masivesiva, pea ke feinga ai ha meʻatokoni. Pea tuʻunga pē ia ʻe hoko ki hala mo Sīsū. ʻAi ngā. Ko e talaange, ʻe fakakolaki, ʻe kau fakanofo ʻaneafi. ʻIkai ke ui tuʻo taha ʻe he ʻOtua ha taha feʻunga mo taau pea mo e lakanga. ʻIkai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻi ha taimi ʻo ui ha taha ʻoku taau mo feʻunga mo e lakanga ʻoku ui atu ai. ʻOku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻikai ke pule ʻe he ʻOtua, ʻikai ke tau taau, ʻikai ke tau feʻunga. Ka ne kei ui pē kitautolu. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke fakalotolahi kitautolu, ʻoku ou talaange. Ui maʻu pē ʻe he ʻOtua kitautolu ki ha ngāue ʻoku lahi ange ia kitautolu. ʻOku lahi ange ngāue ia. ʻE lahi pē fau e ngāue, ʻo fakamanavasiʻi. Fakafetaʻi. Ke tau loto lahi. Ke tau fakaiku, ke tau Kau ko ua ni kimoutolu kau fakanofo. ʻOatu e talamonū ʻo fakanofo kimoutolu kau fakanofo. ʻOfa ke nima atu koe ʻe he ʻOtua. Ke ke ʻalu mo e tala ʻo e ongoongolelei. Hangē ko e ako ko ē naʻe fai. Kamata ʻetau ʻapitanga ko eni. Ko e Laumālie ʻo ʻAtonai Sihova ʻoku ʻiate au. ʻOku ne pani au. Ke ʻalu mo e ongoongolelei ki he masiva. Ke tala vete ange ki he pōpula mo e haʻisia. ʻIo. Ke tala ʻa e taʻu hōifua, ʻa e taʻu sikuia. Pea ko e Laumālie ʻo e ʻEiki, ke qualify koe ki he ngāue. Kiate koe, ʻa e Laumālie ʻo e ʻEiki, ke pani koe ki he ngāue. Fakanofo koe he siasi, ko e meʻa mahuʻinga, ke pani koe, pea qualify koe, ʻo fakafeʻunga koe ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ke pole koe ia ki he ngāue. Fakatauange ko e māfimafi fai tāpuaki kiate kimoutolu, fakamalumalu kiate kimoutolu, fakakaukau malu, fakaivia kimoutolu. Fai ha potu ke ngāue ai ke tau. Pea fai pē lāngilangi, pea mo e kolōlia. Mālō atu. Ko e kole, ko e mo ke vala tau ʻalu ki malaʻe. Mālō. Mālō. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku teuteu ai pē natula ia ke tō takutaku he matangi he kau fakanofo ko eni, kau fakanofo ni kelesi he taʻu ni. Kau fakanofo ke tuʻutuʻu, tuʻutuʻu matangi pē mo tuʻutuʻu tauhi. Ko e kakai te nau heka he afā mo hala he peau. Taimi kotoa pē ʻoku tau maʻu he māmani ʻoku mahuʻinga, he ko e nofo pē, ʻapitanga folau pē. Tautolu. Tau maʻu meʻatokoni, ki lavengamālie. Fakanofo tau kau faifekau. Teuteu ke nau hiki atu ki he ngaahi feituʻu. Fai e ngāue ai. Tulou. Fakaʻatā ke mo e pangai ke fai ʻaki fiefia. He naʻe tuʻunga nai he hā hoku ui. He naʻe tuʻunga nai he hā hoku fili. Tokolahi e kakai mo e talēniti. Ka ko hai au ke Ko hono ʻuhinga au mei he ʻEiki, ʻi heʻene ngoue vaine. Neongo e tōnounou, ka ʻoku ou fakafetaʻi ʻaki au ʻe he nai. ʻO fakahua ange ko ta. Pea naʻe anga fēfē ʻene tāpensio, tāpensio ʻa e malanga kosipeli ʻaho. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e hā pē ha meʻa ʻoku te fai, ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻEiki e meʻa kotoa pē. ʻOku fiefia hoku loto he ʻaho ni. He ko ʻeku tuʻu ni ke fakamoʻoni ʻa e tohi moʻui ʻeku ʻofa moʻoni. ʻOku milimili sino mo e mate ke fakakakato ʻa ʻene pule. ʻE tala fungani ʻoku ifo pē. Siʻi ʻoku ʻalunga, malu ake ai ʻa mate. Uisa, ko e leluanga manatu ko Kalevale. Ko nofoʻia e tuʻu ki muʻa hoku fale. ʻOku ʻikai ngalo. ʻIloa he hisitōlia ko ʻEma ʻAngelo Pouvalu Fifita mei Haʻano. Ko e kui ʻa Tonga. Ko hono tupuʻanga, tamai ko e Haʻano, faʻē ko e Holonga. Mo e Hunga. Takai fala ki he huni ʻo fonua malu. ʻIo, sai ia ke tau ʻilo. ʻE tala hoku fononga mo ʻeku kiʻi kukukuku naʻe lele mai mo ia mei maka. Sila, ko e tola ʻe 2500. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻene ʻomi ha sēniti ke fai atu ha ngāue. Kae tuku muʻa ke u foki, he kuo angi e funga muitoa. Pea hake leva ʻeku taʻelata. Pea ue maka ko Feleʻunga, mo Heilala ko Fusipala. Ko hai te ne lau e ʻapi ko Hōleva, mo e taulanga ko Lopakitea, ʻa e funga vai ko Kanakana, ʻo he, ki he ʻotu, ʻe tau nukonuka. Kia ue, ko u fakalau ka te ongoʻi ʻete fiefia loto mo ʻete fakakau. Tangata ko eni, ʻoku mou ʻosi laveʻi kotoa, ko hono ʻiloʻiʻanga ko e tā penisio. ʻAho ni, ʻikai toe lea penisio, kuo lea hono ngutu ʻo malanga e folofola. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻoku ou fiefia lahi he ʻaho ni. ʻA e fau vaka ʻa Noa. Ko Noa ko ia e tangata, ʻa ake ko hono vaka. Tala mei he koma fakatoka taimi ni ko toka. Tumuʻaki hono pala fata ke ne feingaʻi, nimango kumi hono faʻi. Nifi ko e fakaanga kia Noa mo ʻene hāmala, lau he niʻihi kuo faha, ʻe faʻu ha vaka kāfakafa. ʻE ʻumaʻā ʻa Taifeʻunga, folau ai vaka hauna, ʻatu mai ʻenau ʻauha, Kaihatui pe Talangofua, tuʻa ʻofa atu. Mālō. Ko e tāpuaki lahi moʻoni, tau sio ki he kakai ʻoku nima ke Ka hoko ko e mafi. He flow show, mei he 80. Ko e kau toʻo fatongia mai he flow show ʻa e siasi mei he kamataʻanga fakataha mo Mafi mo Haifua ʻo lele mai ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea tau fakafetaʻi. ʻE lava pē ʻo ʻi māki ʻene ngāue. Fakamālō lahi atu. Ka ʻoku ou kole, tā mai fasi tauʻolunga. Ka ʻoku tauʻolunga ko ia. Tonga, ka māmā. Ko e mei Haʻapai, mei Haʻano, mei Maka ko ia, pele ai e ʻunga, ʻo taimi ē. Haʻapai kotoa pē, Haʻapai kotoa pē. Tau taimi ē. Tonga. Kole atu e taʻe pea fasi, ka tali ange vala no hoko, vala pē maau ka hoko mai, hono ai pē ka hoko. Lolotonga ʻatā malaʻe, ʻatā malaʻe ke ngaahi vala. Tā atu pē ngaahi fasi ko eni, ko e ʻuhinga ke teuteu mai e ngaahi vala, vala pē maau haʻu ʻo tau. Pita, kapau ke fanongo mai, fakamolemole ke ke hū mai mo e pesiō mo e kita, ke fai ʻaki e fatongia ko eni. Kau fanongo. Tau hoko atu ki ʻAmelika, vala ʻo ʻAisea Moala, vala ʻo ʻAisea Moala, tau hoko atu ai mei Phoenix, Arizona. Phoenix, Arizona, vala ʻo ʻAisea Moala. Tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoange faingamālie ko eni. Taaʻi mai e fasi, nau ʻalu atu ki loto, ʻosi ko ia fakahoko ʻenau fononga, pea taaʻi mai ʻenau fasi taunuka. Mālō. Tā mai, tā mai e fasi, nau ʻalu atu ki loto. Kau fanongo e taʻu ni, pea ke nau maʻu e tāpuaki. ʻAupito, ʻaupito kiate au ia ʻa e tūkua. Pau naʻe taʻu ʻe taha naʻe kehe ange teuteu. Ko e niʻihi heni, hangē ko nautolu mei Tongatapu mo Tahi. ʻIkai ke aʻu māhina taha taimi ko ē naʻa nau ʻilo ai ʻa e ʻaho. Ko ia, ʻoua te mou hohaʻa moutolu. ʻAve fakafotunga ko e ʻaho ni, ka fai lelei taha, ke ʻoua mafimafi. ʻOku ou kole ke faifekau sea, ke ne fakahoko atu ʻa e vala ko eni. Lova atu maʻu e lotu. Fakamolemole, fakalōloa ke fakanounou. Mālō. Ko e vala eni ʻo e kiʻi ongo mātuʻa ko eni. ʻAisea mo Kalesita. Naʻa nau fanongo pē ʻenau kosini ko eni. Naʻa fanongo faifekau ke tau. ʻI fānau ko eni, mālō. Mālō, mālō. Kau eni he ngaahi hū vave taha mei he tīkoni. Tau pē taha mei he tīkoni ki he faifekau. ʻUhinga ko e ngaahi tuku tau ia ʻi ka fam. fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito. Vala ko eni faifekau mei ʻAlisona, ko maʻana hoa, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Loto houngaʻia ʻaupito. Lava mai mei muli. ʻIkai ke faingofua ʻa e lava mai ngaahi taimi ko eni, ko e ʻosi pē fanongo ko eni tau kosi, fanongo ko eni tau. Ko e anga ia ʻo e Tau hoko atu ki he vala ʻo ʻEpele, kia ko. Tama Fasi, Tauasi, Mana, Kole ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. Ko e faingamālie ko ē. Hoko atu ai ʻa e mei he ongo faifekau, vāhenga Nuʻusila. Pea mei he kiʻi fāmili ko eni, koeʻuhi ngalo lelei ʻe ʻEiki. Meʻangāue ki he kosipeli. Ka ʻoku ou tui moʻoni, moʻoni ki he lea naʻe fai he MC ʻo e ʻaho ni. Ko e mahalo pē ʻoku ʻikai pē ha fuʻu lalo uaea. Ka ʻoku ou tui ko e totolo mai he lalo tēpile. Maʻu ai faingamālie ko eni. Ka ko e faingamālie ko e kātoa. ʻIkai ke puli ʻiate kimoutolu naʻe toki tofanga e fāmili ko eni ʻi he taha ui ko e finangalo ʻo e ʻEiki ke ʻoatu ʻa e taha ʻo e fāmili ʻi loto tatau. ʻI he ʻaho ni kuo ui ai e taha ʻo e fānau ke ʻalu ko e kosipeli. ʻI ai e houngaʻia pea mo e fiefia, loto māfana mo e vela lahi ʻaupito ki he ʻEiki ʻi he kamataʻanga ʻo e ʻaho ni. ʻIkai ke u toe fakalōloa. Ko ia ʻoku ou kole, taʻe mai e vaʻa fasi, kae tuku atu ke nau fakameitei he ʻaho ko eni. Mālō. Fakafetaʻi foki ki he ʻEiki he ʻaho ni, ko e ʻaho fakafiefia. Mokomoko ʻaupito e ʻaho ni, ʻoku hangē ke matangi, pea ʻoku lolotonga lele ʻene fakameʻite ko ia kau faifekau naʻe fakanofo. Fakafetaʻi foki ki he ʻEiki ʻetau aʻusia e taʻu foʻou. Happy New Year atu ki he kāinga kotoa pē ʻoku meʻa mai he ngaluope. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻetau aʻusia e taʻu foʻou ni, pea ʻoku mau fiefia ke fakahoko atu e ngāueʻaki ʻa e ope ʻa e ngaahi fakameʻite ʻoku lolotonga fakahoko ʻi he loto Lavengamālie he efiafi ni, ʻaho fakaʻofoʻofa, ʻaho Falaite, ʻaho 1 ʻo Sānuali 2016. Ko e ongo faifekau eni mei Houma, ia ʻoku lolotonga fakahoko ʻena vala, ko e vala eni hono tolu ʻoku lolotonga fai ʻenau fakameʻite, pea mo e paʻanga ʻe 2000. ʻOku fiefia e kāinga Vaiea, pehē foki he fāmili ʻi he makamaile kuo aʻusia ʻe he ongo tamaioʻeiki ko eni he ʻaho fakafiefia ko eni. ʻIkai ke he mou meʻa mai ko e fakameʻite ʻa e ongo faifekau ko ia pea mei Houma. ʻIkai ke he ko ʻEpeli Taliaʻuli pea mo Samisoni Vuna. ʻA ia ko e ongo fakanofo eni pea mei Nuʻusila. ʻOku ʻi heni e kau faifekau pea mo e ongo faifekau foʻou ko ia. ʻAlona pea mei Penisakola, ko e vala eni ʻoku tau hoko atu ki ai, ko e vala ʻAlona pea mei Penisakola. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Faingamālie ʻo e foua ni. ʻI he tangataʻeiki palesiteni kae ʻumaʻā e E loto vela māfana ʻi he kiʻi fāmili ko eni, ʻAlona Fīnau pea mo ʻIunisi Fīnau. Koeʻuhi ko e fai ange, fai ange. Ko e lotu lelei ʻoku fai pea mei ʻitāniti ʻo fakafou mai he tamasiʻi. ʻI he hoko ai ʻa e ongo mātuʻa ko eni ʻo kole ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki ke fakanofo ai kinaua ko e faifekau. Ko e moʻoni moʻoni ʻa e loto māfana ni. He neongo e mamaʻo ʻa e mui leleu ʻo ʻAmelika ʻa Penisakola, ka kuo ʻi he loto māfana ke fai fanga kiʻi veve ia. Koeʻuhi ke fakamahino pē ʻa e loto vela māfana. Ka ʻoku ʻikai foki ke faʻa lava au ʻo ʻilo e fanga kiʻi veve ko eni. Ko e ngata pē he fefine ko eni ʻoku tuʻu he tafaʻaki toʻomataʻu. Ke ne toki atu. Ke u tetea ke fai manuia maʻa Naloma pea mo ʻIleni Fīnau. Ko hoku hingoa ko Susana. Ko e siʻisiʻi au ʻi he taʻe ʻa Naloma. Ko ʻene nima ke fakakakato ʻa e manuia ʻo e fefine. Neongo ʻoku mau ō mai ke mavaʻa, ʻe fakamolemole au, kapau ʻe ʻi ai e lea, ko e kota nimo. Alona, ko ʻene faʻē ko Mele Nauna. Fīnau. Mate ʻi Solomone ʻi he fakamesi ʻe faifekau ʻi he mate ʻi Solomone. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e hoko mai ʻa ʻĀlona ke fetongi ʻa e ʻUlomolomui Vaʻe ʻi ʻA ia ko ʻene kui ko Sione, faifekau Sione. Ke tala ke mau fiefia mo mau houngaʻia ki he ʻEiki. ʻOfa, taʻefilifili mānako kuo mau maʻu he ʻaho ko eni. Ko e teketeke taʻe taʻolunga, ko e paʻanga tāmano. Ko hono vala, ko e fifakifā, ʻaofi atu e lau nima. Ko hono tuʻunga, ko e paʻanga lau nima. Fakamolemole ʻalā, kau ʻosi masina mālie. Mo mau loto, mo loto fakafetaʻi moʻoni. ʻE ʻEiki Māfimafi. Mālō. Ka ke fai ha ofo hoto fatongia poto. Ka mamata ki ai he pangai. Ka mo kai. Ou fakamālō lahi atu ʻaupito, ʻaupito. Taimi ni tau hoko atu ki Vavaʻu, tau hoko ki Vavaʻu. ʻAi e vala e faifekau ko ia mei Vavaʻu, tā mai fasi ka nau haʻu atu ki loto. ʻOsi pē ko ia, tau fai fakameʻite fānau ko eni mei ʻAmelika. Tā mai fasi, haʻu ʻaki e tautahi ki loto, ʻai e vala ʻenau faifekau. Fakatulou atu mo e ʻEiki ʻo e ʻaho. Kātā ke fakahoko atu ʻemau māfana pea mo e vela moʻoni ki he ʻOtua ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku ʻi ai e māfana mo e vela moʻoni, moʻoni pē. Koeʻuhi ko e faifaiange pea ui ia ʻe he ʻOtua ʻi he ʻaho ni ke ne hoko ko e tangata malangaʻi e kosipeli. Pea mo ʻemau kiʻi motuʻa ʻe taha ko Penieli Fīnau mei Kilikilitefua. ʻOku toki fakanofo ia ʻi he ʻaho Sāpate, ka ʻoku fakahoko fakataha pē hona vala ʻi he ʻaho ko eni. Palesiteni pea pehē ki he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, ʻoku māfana pea vela homau loto ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene fie meʻangāueʻaki kimautolu. Ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga ko eni ʻa e tīkoni pea mo e faifekau, feʻunga mo e paʻanga ʻe 3500, mālō ʻaupito. Tā mai ha fasi tauʻolunga. ʻOku ou tui vale, ko e tuʻu ʻi he ʻaho ni. Ke manafa ke ngā ko e pōni, lolotonga ko e faifekau ke ne tamai e siasi. ʻA ia tamai mo e toa mo e faifekau. Ke ne tui ko e pōni, e faifekau ko e Mesiana. ʻA ia, ʻa ia faifekau. ʻA ia, tāpuaki e ʻaho ni. Toki mahino foki ʻa e kau fanongo ki he kau taʻe. ʻI he uike fakaʻosi ʻo Nōvema ko e tau kōsi. ʻI he mahino pē na. ʻOatu e fakamālō loto houngaʻia ʻaupito ki he faifekau naʻe toki fakanofo ko ē mei Vavaʻu. pea pehē ki he tautahi kātoa. Meimei ko e māhina pē ʻe taha mo e konga, ʻa e maʻu e tala ko ia homou kau fakanofo. Ka fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi he talangofua, pea mo e vala mou fotu mai ʻaki, mahino pē, pau naʻe kau e taha ki muʻa mou ʻilo, ka fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Ka hoko atu ki ʻAmelika. Ka hoko atu e fānau ko eni ʻenau item faka-ʻAfilika. When Jesus say yes, nobody can say no. ʻI he taimi ʻoku ʻio ai ʻa Sīsū, ʻoua naʻa toe ʻikai mai ha taha ia. Vala pē maʻu ka hoko mai. Vala ko Petitani, ʻosi pē item ko eni ʻa e fānau, ʻoku hoko mai. ʻOsi pē vala Petitani, ka hoko ki he vala ko ia Tautalanoa Vanisi. When Jesus tali ki ai ka faingamālie. Tau hoko atu ki he vala ko ia ʻo Pelesitani mo hono hoa, Sālote. Mei Dallas, Texas. Faingamālie, tā mai fasi, pau atu hala. Pau ka na fatongia fai, pau ke ʻi te tau hoko atu. Vala ko ia tau talanoa pau nisi, ʻosi ia, hoko ki he vala, Samuela Hulumoana. Mālō, mālō, Ben. Kole ke u fakamalumalu atu ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Ke muʻa tuku ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻo e langi ʻoku ʻoʻona e ʻaho ko eni. Manako atu ki he tangataʻeiki Palesiteni, kae ʻumaʻā haʻa faifekau. ʻAtu fakatapu ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā e kiʻi ʻohana. Mo haʻa matāpule. Kae ʻatā muʻa mo e finemotuʻa ko eni, ke kau fakataha pea mo e kāingalotu ʻo Lavengamālie, ʻo fakahā ʻemau fiefia he ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e sevāniti ko eni ko Penisimani Sitani, pea mo hono hoa ko Sālote Sitani. ʻOku tuʻunga ai ʻenau fokoutua ʻi homau pangai ʻi he ʻaho ko eni. Ko e tangataʻeiki eni ʻa ʻAkanesi pea mo Sitani Pala, ʻAkanesi ʻo Kolomotuʻa pea mo Sitani Pala ʻo Leimātuʻa. Pea ko e fika ua eni ʻi he fānau ʻe toko 16. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia pea mo e fakafetaʻi he ʻaho ko eni, ʻe faifai ange ʻe ʻi ai ha tokotaha ʻi he tokeni ko eni ʻoku tuʻu ke fakakoloa pea ke tali e ʻEiki he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ʻi ai ʻemau fiefia, ʻoku kakaka e loto, pea fakaʻamu, mau ʻohifo e laʻā mo e fetuʻu, fai ʻaki homau fatongia. Pea ko homau masiva. Mau tuʻu pē he ʻaho ko eni ʻo lele mai, e kiʻi laʻi ʻakau ʻoku ʻi he pangai, ko e fanga kiʻi veve ko ē. Luva pē ia maʻa e siasi, ke fai ʻaki e fatongia ʻo e siasi. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e talamonū, tamaioʻeiki ko eni, pea mo kimoutolu kātoa pē, ʻa e siasi, koeʻuhi ko e ui, ko e tali ʻe Penisimani, hoko, ko e sevāniti ʻa e ʻEiki he ʻaho ko eni, ʻoku mau fiefia ai, pea mo fakafetaʻi. Mālō. Mālō, mālō. Tā mai e fasi, ʻenau fakameite. Sālote mo e fāmili, kau poupou, kau kolo kotoa pē ʻoku lava mai ke fai ʻa e tokoni, fakamālō lahi atu ʻaupito, ʻaupito kiate kimoutolu ʻi he ʻofa pea mo e tokoni ko Vala mei Hawaii. Vanisi. Fine Vanisi, kae ʻumaʻā Leavai Vanisi, ʻa ia ko ʻene tangataʻeiki eni ko Talanoa Vanisi. ʻIo, ʻio. ʻOku muimui mai ai e hoa ko ia e puleako mamao, Sefita Taufalele pea mo e kāinga Hauaiʻi, mo ʻenau teu ko e fala mo e fiu, pea mo e launima, kae ʻumaʻā e ngaahi monomono. ʻA ia ko e kāinga Hauaiʻi, pea mo e vala ko ia. E ngaahi faʻē. Hoko atu e tangataʻeiki ki he fakanofo faifekau ko ia ʻa e ʻaho ko eni. ʻIkai kehe ko Misika Tuʻifua, ʻoku ne fakahoko mai e vala ko ia ʻo Talanoa Vanisi. Houʻeiki faifekau, mo e kāinga lotu hono kotoa. Kau hūfanga muʻa he kae fakahoko siʻeku fiefia mo homau fāmili, ke fakahoko hotau ʻolunga fiefia ki he ʻEiki, he hokosia ʻetau Talanoa Vanisi ʻa e vokasio fuakava mo e lakanga faifekau hoko ʻi hotau siasi. ʻEiki Palesiteni, ko e faifekau fakaʻosi homau fāmili ko Reverend Paula Kongaika Vanisi. Pea naʻa ne tala pē ki homau fāmili, ka ai ha taha ʻe fie faifekau, pea tali ke pau ko e ui ʻa e ʻEiki. Naʻa mele fatongia mamafa ni. Ko ia ʻEiki Palesiteni, kuo tatali pē ʻetau talanoa ke fakapapauʻi e hao mei māmani. Pea toki hilifaki nima, kuo ofi ki he taʻu lahi hono ngū, ʻa e taʻu 80. Ka ko e kai ia ʻa e lolo ʻa Halai. ʻA māmani. Tau talanoa, ʻoku ʻi heni ho ongo ʻilamutu, ko Drew Havea mo Sefita Taufalele, pehē ki hoku tuongaʻane ko Sipe Kainuani Kuki. Ka ʻoku ou fai e fatongia ʻo Mafi Toki Felenite, ʻo fakafofonga ʻa e ʻapi ko Longoʻakau mo Veikune. He fiefia lahi hoʻo tofa e hala ke tau fiefia ai kia Sihova. He ʻoku lelei ia, he ʻoku tolo ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ko e ʻofefine eni ʻo Mafi Toki Velenite, ko Mishka Paea-Heʻea Christina Marie Kupu, ʻe fakahoko ha tauʻolunga tangata kuo puli atu. ʻA ē ʻoku nau kalanga mai, ʻoua naʻa tau fiu he fai lelei, he te tau utu ʻi hono faʻahitaʻu. Ko e koloa ʻe tauʻolunga, ʻa Reverend Sione Tautalanoa, Leaʻaivai ʻo Loto Lapaha Vānisi, ko e fala pāongo Huangokumi, ʻaofiʻaki ʻa Launima, kae fakamolū ʻaki ʻa e Fatufā, mo hono kato teu, mo e ngaahi meʻa papālangi. Pea ko hono tekiteki, ko e paʻanga ʻe 10,000. Tuʻa ʻofa. Kole ke tā mai fasi. ʻOatu e fakamālō loto houngaʻia moʻoni. Tolu ʻi Tonga ni mo muli, mou lava mai kau he poupou. Pea mo e tokoni ko e ʻaho ni, fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi. Mālō e tokoni, mālō e ʻofa, mālō e kau mai, tau tuʻu fakataha he ʻaho ni, he kātoanga. Toe tau vala mahalo ʻe tolu, ʻosi ko ia pea hoko mai kau polisi. Ko e kole atu ko e mou tulituli mai. Tai mai fasi, hoko mai vala ko Samuela Huni. Kau polisi. ʻIkai ke ko e polisi, tangata ko ē ko Samuela Huni, tangata foki eni puleʻanga, pea ʻoku fakafiefia foki ʻa e kau tangata ʻi muʻa e tangata ko eni, tangata ko Taliaihuni, naʻe kau he kau faiako paionia, pea pehē foki hono tuofefine ʻo fua fatongia he ngaahi fungavaka kehe ka ʻoku ʻi heni ʻa Samuela Huni mei he kiʻi fānau ko eni mei Vavaʻu ʻo hoko he ʻaho ni ko e tangata. Tā pea mo e finemotuʻa ke fakahoko atu ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻaho ni houʻeiki, talamai ʻe he tangataʻeiki palesiteni, ʻikai ke mau ʻilo pe te mau tangi, pe te mau kata. He moʻoni pē ʻa e punake. Tokolahi e kakai mo e talēniti. Ka ko hai au? Ko e ʻaho ni ʻoku mau kau atu mo e taʻau ʻo natula. Fanongonongo e afā, he ka toe fēfē. Ko e hala ʻo e ʻEiki ʻoku hala mai he afā. Ka ko e ʻaho ni kuo toutai ola ʻa e ʻEiki he loto fale ʻo Samuela Huni. Kuo ʻaʻau ai ʻa e kupenga ʻi mataʻu ʻo mau lave ai. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu ke fai ʻaki ʻa e talangofua. ʻO e ʻaho ni, ʻoku mau kau fakataha mo e tamai ko eni. Ko au eni ʻEiki, fai mai au. Hangē ko e lave ʻa e tangata tā penisiō ʻoku ui pē. Ko e tangata tā mate afi ʻoku kei ui pē. Fakafetaʻi homau kiʻi loto fale. Loto lahi ʻa Samuela Huni ke kau he kole moʻui kalusefai. Moʻoni ko mau afi ke mau siva. Ka ʻikai hoko e mau siva. Ko hono ʻofaʻanga kau ai e tangataʻeiki. Samuela Huni. Pea kimautolu ʻa e fānau. Mau he Taha mo koe, ʻa e ui ʻa e ʻEiki. Mālō Sīsū, hoʻo fie kau taha. ʻI kau atu ʻa e motu, taʻeʻau, ʻikai ha meʻa ʻe lava. Ka kuo pē ʻo folahi atu e nima ʻo e tangataʻeiki palesiteni, ko e ʻumaʻā ʻa Samuela Huni. Fai ʻaki e tali ʻa e ʻi veve ko ē, ko e ia, e te Luka ko ia, ke fai ʻaki e ngāue ʻa e siasi kātoa, leva e ngāue kātoa. Senita hoko atu ki he ngaahi vala mei ʻAmelika, pea ko ʻAositelēlia, pea haʻu e kau polisi ʻo fai fakameʻa. Fakamālō lahi ʻaupito ki he fāmili, Samuela Huni mo ʻAna, nautolu kotoa pē mai ʻi he fakameʻite, pea mo e poupou, mo e tokoni ʻaho ni, fakamālō lahi atu ʻaupito, ʻaupito kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito e ngāue, mālō e taliangi, mālō e fakameʻite. Ai ʻetau ngāue he ʻaho ni. Tau hoko atu ki ʻAmelika. Tau hoko atu ki ʻAmelika. Tau hoko mai ʻenau ngaahi vala. Pea tau ʻalu ki ʻAositelēlia. Pea hoko mai ʻa e fānau ko eni mei ʻAmelika ʻenau ʻaitemi kae Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kāinga, Happy New Year. ʻOku fiefia e taha kotoa ʻi heʻetau aʻusia e taʻu foʻou ko eni. Pea ko hai naʻa ne ʻilo, ʻoku taʻu fakahisitōlia, lava atu e ngaahi kātoanga fiefia. Lele ʻa e tunameni ko e ipu ʻa Lavengamālie, pea ʻoku ʻi he ʻaho ni fakahoko e vala ko ia ʻo e kau faifekau naʻe fakanofo. ʻE fakaʻosi mai ʻeni kāinga ʻAmelika. Ka ke puke pē ʻoku sea. ʻOku ou fakatulou pea Ko e ʻaho ne toka, pea toka, pea tohi pea mei langi ʻa e ʻaho ni. Ka heʻikai ke tau ofo, he naʻe ʻosi toka tuʻutuʻuni ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku tau ʻalu. Pea ʻi he ʻaho ni, mau lau ko e fakakoloa pea mo e tāpuaki ʻAmelika, ʻenau lave he fuʻu fakakoloa pea mo e tāpuaki ʻo e ʻaho ni. Ko e kiʻi ngāue ʻotoʻota ʻoku tuku pea mei loto, ko e vala ia ʻo e faifekau pea mei LA, faifekau pea mei Kāinga, ko e toko tolu ni ʻoku ou fakatokangaʻi atu, ko ʻenau lele mai pea mei Sia ko Kakoa. Ko e taʻahine te ne fai ʻena Maka ko Mauline, pea pehē foki ki Hala Maumauʻola. ʻOku ʻi ai mo ʻenau sila, ko e paʻanga 5000. ʻOku foaki atu ia ki he siasi. Ko e tekiteki ʻo e taʻahine tauʻolunga, mou kātaki fakamolemole. ʻOku ʻi ai pē tokotaha hono fahu, kuo pau ke toʻo hono tekiteki, ka toe tā hono fasi. Tamasiʻi Kolisitofā, kole atu ke ke meʻa mai, ʻo ke toʻo ange tekiteki ʻo ʻAunoma, kae ʻatā ke fai ʻa e faiva. Tuʻaʻeiki, ʻofa atu. Fakameʻite tauʻolunga ʻa e Tātuku ki ʻAositelēlia, fai mo e ʻaitemi ʻe taha e fānau mei ʻAmelika, pea haʻu e kau